Nyob zoo tag nrho tsoom niam cov txiv uas nyiam mloog dab neeg Hmoob los ua ntu zus. Xws li zaj ntawm no kuv kuj npaj tau me ntsis kev mus yos hav zoov hav tsuag los yog kev mus ua noj ua haus raws tej kaum dej kaum hav, es tau mus ntsib tej tsiaj uas txaus ntshai xws li phim nyuj vais los hem yus thiab tom neeg tej. Yog li ntawd zaj ntawm no kuv kuj vam thiab cia siab tias tej zaum peb yuav mloog laug lub caij lub nyoog mus ib pliag tom ntej no daws kev lom zem thiab. Ua tsis tau zoo lawm tiam sis raws li hais mas yawg Nyiaj Khais lawv yog cov khiav los sab teb chaws Nyab Laj los. Ces thaum uas lawv nyuam qhuav los nyob rau ntawm lub zos ntawm ko ces nyuam qhuav los rhawv tau zos tshiab khiav tsov khiav rog los nyob tau tsis ntev li ob peb lub xyoos tom qab no thiab xwb no lauj. Ces thaum ntawd lawv lub zej lub zos ntawd ces nyob rau yav yaj sab uas muaj ntsis siab ces muaj ntsis no no thiab. Ces nyob rau ib puag ncig ntawd kuj yog tej teb chaws uas zoo ua liaj ua teb nplej kawg nkaus, tiam sis vim rau qhov hais tias yus yuav tau yug tej tsiaj tej txhu tej thiab ces yuav tau los ua kom yuav tau ua deb zog nyob rau hauv zej hauv zos ntawd thiab. Ces lawv thiaj li nqes rov qab tuaj rau yav puag nram no, ces tuaj hla ib tug nyuam dej uas nws loj tsawv no, ces tuaj ua teb nplej tej nyob rau tus dej ntawd sab tim no thiab. Ces dhau ntawm tus dej ntawd los rau ntawm lawv cov teb nplej rau sab tid nce nto plaws lub laj roob loj ntawd los rau sab tom ub ces txawm muaj ib tug nyuam dej uas nws muaj cov ntug tiaj zoo zoo ua teb yeeb tej kawg nkaus li thiab. Ces thaum no cov niam txiv pej xeem uas nyob rau lub zej lub zos ntawd ces lawv sawv daws tuaj ua teb yeeb taug tus ntug dej ntawd yam hais tias ib lub tiaj no ces yeej loj ces ib leeg ua ib lub ntug tiaj tej kom tau teb yeeb no coj los pauv khaub ncaws los yog tias pauv tej khoom siv tej thiab. Ces lub caij lub nyoog thaum ntawd ces tab tom yog lub caij nyoog uas noj peb caug tag nrho es cov yeeb uas thawj thawj phaum no es tab tom uas hais txhawv txhij zoj zaws ces zoo zoo mus hlais li lawm lauj. Ces thaum no muaj ob tug kwv tij nkawd mus ua, ces thaum no cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub zej lub zos ntawd lawv puav leej ua rau yav nram no tag lawm xwb ces tshuav ib nyuag ntu uas deb zog rau puag pem ces txawm muaj ob lub tiaj uas loj thiab no los mas. Ces tus kwv nws thiaj li tau ua rau lub tiaj sab nram no, ho tus tij ces thiaj li ua rau lub tiaj uas ze ze nyob rau pem qab pob tsuas. Kiag ntawd ces yog tus hau dej uas txhawv ntawd los mus ces ua tsag zeb tsag tsua. Tus dej ntawd ces muaj cov qav pob uas loj loj no kawg nkaus li thiab. Ces tus tij kuj mus ua daim teb no nyob rau pem lub tiaj uas ze ze ntawm sab pob tsuas ntawd. Ces nyob rau pem tej pem ko ces muaj cov uas txiv txoob los yog cov txoob no muaj tsob loj tsob me mus rau tej hav tsawb tej kawg nkaus vim rau qhov tias nyob rau tej ntug tej hav ko ces nws yog tej chaw noo noo ces tsawb tej los zoo zoo thiab tej txoob tej los zoo zoo, nws yog cov av suab zeb dub uas ua teb yeeb zoo zoo no xwb ces lub sij hawm thaum ko ces cov teb yeeb tab tom txhawv tau uas zoo zoo nkauj ib lub ib lub loj zoo nkauj. Cov yeeb ko ces txij nkaus yus kaus siab xwb, zoo zoo kawg nkaus li. Ces thaum ntawd ob kwv tij ntawd ces tus kwv uas nrab ntawd ces nws ua daim nyob sab nram no, tiam sis tseem muaj ib tug kwv yau puag tom qab tom no muaj lub hnub nyoog li kaum tawm lub xyoo no ces thiaj li mus nrog tus tij laug ua rau daim uas puag pem ub pem qab pob tsuas pem. Ces lub caij nyoog thaum lawv noj peb caug tag no ces tej yeeb tej los zoo hlais zoo sau li lawm. Ces nkawd ob kwv tij ntawd thiaj li tau tuaj mus hlais yeeb nyob rau hmo ntawd ces thaum nkawd tuaj txog ib hnub lub hnub twb qaij nroos ces nkawd thiaj li tau tuaj txog. Thaum uas nkawd tuaj txog pem ces twb mus la dav li uas yog 2 moos ntawd lub sij hawm thaum ntawd. Ces tus tij thiaj li hais rau tus kwv hais tias, tam sim no ces lub ntuj lub hnub nyuam qhuav qaij nroos xwb, Ces wb yuav tau hlais me ntsis rau es tag kis wb thiaj li tau sau yeeb nyob rau tag kis sawv ntxov ntawd. Ces hmo ntawd nkawd ob kwv tij ntawd thiaj li mus txog ces nkawd thiaj li rau siab hlais hmo ntawd ces nkawd hlais kiag rov mus txog ntua rau yav 5 moos uas tsaus yuav luag tsaus ntuj qaib nce chaw pw zov zaws ntawd thiab xwb lauj. Ces nkawd ob kwv tij kuj hlais kiag uas yuav luag thoob cov yeeb uas thawj thawj phaum ntawd vim rau qhov tias ua thawj phaum no ces yus tsis ua ntau ntau heev vim rau qhov tias ua ntau ib pliag tsam hlais tsis tag ces cov yeeb laus tag ces tsis tau dab tsi thiab. Ces nkawd kwv tij rau siab hlais tag nrho cov yeeb yuav luag thoob ces tsaus ntuj lawm ces nkawd kwv tij thiaj li tau los ua hmo noj nyob rau hmo ntawd ces nkawd los ua tau mov siav ces tsis muaj dab tsi ntxuag mov nyob rau hmo ntawd. Ces tus tij laug hlob ntawd thiaj li hais rau tus kwv yau ntawd hais tias, tsis muaj dab tsi noj ces wb mus tsom qav taug kwj ha seb puas tau tus puav khauj khaum los yog tias qav, vim rau qhov hais tias thaum uas tuaj luaj teb yeeb ntawd mas mus rau ntu uas dej tsaws tsag zog uas muaj tsag siab zog pem mas muaj cov qav pob uas loj kawg nkaus li. Yog li ntawd wb mus nrhiav me ntsis seb puas tau tus puav coj los noj rau hmo no thiab seb puas tau ib qho coj los tag kis ua tshais tsam wb maj maj ces tsis khoom yuav mus nrhiav dab tsi noj thiab no ces nkawd ob kwv tij thiaj li tau taws tsau thaum lub caij lub nyoog thaum ntawd mas tej laus tseem tsis tau muaj cov teeb xais niaj hnub nim no uas sawv daws siv siv no, ces txawm yog taws tsau xwb, yus mus qhov twg los yeej taws tsau xwb. Ces thaum ntawd nkawd thiaj taws kiag phua tsuag tsuag tau kiag ib leeg ib teg tsau tuav kiag ntawm tes ces thiaj li taws kiag qhov ntawd mus tsom kiag ib ob chev dej no thiab xwb ces muaj cov qav pob loj loj no kawg nkaus li. Ces nkawd thiaj li ntaus tsuag tsuag tau kiag li muab chob kiag ntawm ib txoj hmab tau kiag li ob tsham uas ntev tsawv no ntag lauj. Ces nkawd thiaj li coj los ua hmo noj nyob rau hmo ntawd ces nkawd ob kwv tij kuj los pw ntsiag to nyob rau hmo ntawd kuj tsis muaj dab tsi thiab. Ces thaum tag kis sawv ntxov ntawd ces nkawd ob kwv tij thiaj li tau rov qab mus sau yeeb nyob rau yav sawv ntxov ntawd ces nyob rau yav toj siab thaum ntawd ces kuj mus ua teb nyob rau tej ntawd ces kuj yog toj siab thiab xwb ces pos pos huab kawg nkaus li. Ces tus tij hlais, tus tij sau ib nyuag qho nyob rau sab nyuag tom no, ho tus kwv sau ib nyuag qho nyob rau sab nyuag tom uas puab rau tim hav zoov tid. Ces tus kwv txawm hnov ua li zoo li nas pheej dhia tuaj noj cov txiv txoob tid ua tshuj tshawm tshuj tshawm nrov khi khi kuag kuag tid, zoo li txiv sij poob puj paus tid. Ces thaum uas tus kwv hnov li no ces tus kwv kuj xav hais tias tej zaum yog nas tuaj noj cov txiv txoob thiab xwb no los mas. Ces tus kwv kuj tsis xav dab tsi ntau thiab no ces nws txawm sau sau yeeb me ntsis qhov ntawd los rau pem toj pem no zog ces qhov nyuag ntawd kuj ho ua ib nyuag qho nquas hav uas nyob rau ntawm daim teb yeeb ntawd. Ces thaum ntawd tus tij laug ntawd nws ho sau rau ib nyuag qho uas vaub zog rau hauv lawm ces tus kwv kuj sau sau los yuav nto ntawm roob ntawd no ua li cas tej huab tej twb yuav pib nqha, ces lub ntuj twb yuav pib tshav kub tuaj ces ua li cas txawm hnov es cov txoob tid nrov nrov cas nws sij nrov nws li puag ta ntawd es yog muaj nas heev los yog ua li cas. Tiam sis tib pliag thaum ntawd xwb ua li cas ho hnov tev cov plawv txoob tid nrov rhuaj rhuaj no zoo nkaus li uas tib neeg tev uas mus txiav txoob tej thaum muab laws kiag ib daig ib daig no ces nrov tshuaj tshuaj no. Ces tus kwv thiaj li xav tias, Ab, ua li cas tsis pom tus tij laug qhov twg, puas yog tus tij laug twb mus ntov txoob tid es twb mus tev txoob tid los ua cas ne nrov tshuaj tshuaj no. Ces thaum ntawd ces ho hnov nriag kuag no zoo nkaus ib yam li uas yus ntov tsob txoob no vau kiag. Thaum hnov tsuag ntawd tag nrho ces ho hnov sij tev ua khuj khuaj khuj khuaj ntawd thiab ces tus kwv thiaj li hu tias, Tij laug, koj mus tev txoob tim koj los no? Ces thiaj li hnov tus tij laug teb puag tom uas ib nyuag qho ntug teb tuaj hais tias, Kwv, koj sij hais dab tsi tom koj na, koj hais dab tsi rau kuv? Ces thaum no tus kwv thiaj li, Ua cas tij laug twb tseem sau yeeb tod xwb mas tus uas nrov nrov tid ho yog dab tsi thiab? Ua cas ho nrov khuj khuaj khuj khuaj zoo li ntawd? Ces tus kwv txawm tsis sau yeeb lawm, tus kwv thiaj li los kiag ntawd rau tom no, tom tus tij laug tom no, ces tus kwv thiaj li los hais rau tij laug tias, tij laug, puas yog hais tias liab los dab tsi pheej los phov tid zoo li sij nrov khuaj khuaj zaub nkaus li uas neeg ntov txoob vau nrov kuag tid es pheej tev txoob tev nkaus li ib yam li tib neeg tev plawv txoob no. Kuv xav tias ntshe yog koj no, kuv hu no koj teb tom no tuaj. Ces tus kwv thiaj li hais li ntawd rau tus tij laug ces tus tij laug tias, o, tej zaum yog liab pob, tag kis no sawv ntxov no tiam sis liab mas nws los phov li ntawd mas yuav hnov quaj na, twb tsis hnov quaj thiab. Tej zaum yog liab thiab pob, koj tsis zoo mloog. Ces thaum no nkawd kuj sib sib tham me ntsis li ntawd thiab xwb ces tus tij laug kuj hais rau tias, koj twb los rau tom no lawm ces wb sau me ntsis qhov nyuag ntawm no kom nce nto rau pem rau, es tib pliag no ces kom uas lig zog no ces koj mus ua tshais ces kuv sau me ntsis ces wb yuav los noj tshais rau mam li rov qab tuaj sau dua. No ces tshuav ib nyuag qho uas tsis ntau heev xwb lauj. Ces thaum ntawd tus tij laug thiaj li sau ces tus kwv los ua tshais tsuag tsuag tau kiag tshais ces thaum ntawd ces twb yog rov kiag rau mus yav uas lub ntuj twb pib tshav ntuj uas 9 moos mus rau 10 moos ntawd ces nkawd ob kwv tij thiaj li noj tshais. Ces tus kwv ua tau tshais ces nkawd thiaj li los noj tshais nyob rau ntawd ces thaum nkawd noj tshais tag ces lub ntuj txawm tab tom tshav tshav kub, txawm tsis tau zoo hlais vim rau qhov tias koj hlais ces nws paim kiag txab xwb ces tib pliag yuav qhuav lawm ces tsam tag kis tsis zoo sau. Ces cia kom lig zog ntawd rau, twb tshuav tsis ntau heev lawm thiab xwb ces cia kom lig zog rau rau yav 1 moos mus rau 2 moos ntawd rau mam li rov qab mus hlais es tag kis tau sau me ntsis xwb ces tej zaum thoob lawm thiab lauj. No ces thaum nkawd ob kwv tij los noj tshais tsuag tsuag tag ntawd ces tshuav tus kwv ces tus kwv nws txawm ua sab sab ces nws txawm txo pw dab ntub lawm. Ces tus tij laug kuj mus saib saib tej nyuag ntug teb yeeb ntawd me ntsis ces muaj muaj nas pheej tuaj txiav cov txiv yeeb no ces tus tij laug kuj txawm nqa ib nyuag qho uas yog cov nyuag tshuaj lom nas ntawd. Tiam sis cov tshuaj lom nas ntawd no mas thaum ub cov laus mas nws muaj ib hom hmab ntawd yog ib hom hmab uas nws yeej lom tej nas tej tsiaj tej ces cov laus yeej paub paub txog tej tshuaj uas lom ntses pob los yog tias lom tej tsiaj no thiab. Ces thiaj muab coj mus rau rau me ntsis rau cov niag txhuv tej coj mus w rau tej ntug teb ntawd kom nas tuaj noj kom uas cov niag nas tsuag no nws thiaj li txhob tuaj txiav txiav cov yeeb no. Muab txiav txiav ces lub twg loj ces pheej tuaj muab txiav ua dog ua dig pheej tuaj noj li ntawd ces tus tij laug mus saib saib li ntawd tag mus ua tshuaj tej rau tej ntug teb tej tab ntawd thiab xwb ces kuj thaum ntawd ces kuj txawm ntxov thiab, ua tag tej ntawd ces kuj txawm ntxov ces tus tij laug thiaj tias, ua li cas puas tab tus kwv hais li ntawd, es kuv sim mus saib rau tid saib puas yog hais tias lawv tuaj sau yeeb, hlais yeeb nyob rau nrad lawv tuaj ntov plawv txoob puag pem tej no thiab los yog ua li cas ne. Ces thaum ntawd tus tij laug thiaj li hla kiag qhov nyuag quas hav ntawd mus rau sab nyuag tim uas ua hav noog tsawv, muaj ob peb tsob txoob loj uas muaj cov txiv txoob no tab tom siav siav thiab, ob peb nyuag tsob txoob uas me tsawv ntawd no ua li cas cov txoob uas nws loj tsawv uas nws nyuag tsis loj tsis yau uas loj nkaus li ncaj npab tej xwb ces cia li muab tev kiag tuav kiag ntawm nruab nrab tev kiag tau kiag lub plawv txoob hauv ces muab noj. Ob, thaum no tus tij laug mus pom li no ces tus tij laug lub ncauj tsis hais los lub siab yeej xav tias, ob, tus tsiaj no mas tej zaum peb mus noj peb caug ib nyuag ntu ntev no tej zaum yuav muaj tej tug tsiaj los nyob rau qhov no lawm thiab lauj, vim rau qhov hais tias tev noj nyoos nyoos zoo nkaus li liab noj tiam sis mas yog hais tias liab no mas nws yuav tsis muaj zog npaum li no, yuav tev tsis tau cov plawv txoob loj npaum li no. Ces thaum no lub ncauj tsis hais los lub siab yeej xav twj ywm rau hauv siab tias tej zaum yuav yog ib tug tsiaj loj dab tsi lawm xwb ntag lauj. Ces nws kuj tsis xav dab tsi thiab ces nws rov qab los ntawd los rau tim chaw nyob tim no lawm thiab xwb. Kwv tij thiaj li tau noj me ntsis mov uas nkawd ua cov nyuag qub mov ntawd tseem tshuav me ntsis ces noj me ntsis mov rau yuav mus hlais cov yeeb no tsam hlais tsis thoob ces tag kis tsis tau sau thiab. Ces nkawd thiaj li los hlais tsuag tsuag tau kiag, los hlais me ntsis cov yeeb ntawd kiag mus rau yav 4 moos ntawd xwb lauj, ces twb hlais kiag thoob kiag tag cov yeeb ntawd lawm. Thaj teb ntawd ces kuj yog ib thaj teb uas nyuag ntxhab nplav thiab ces ib nyuag qho uas nto plaws rau saud no ces ho tiaj tsawv, ces ho muab cov zaub ntsuab no tseb tseb xyaw cov yeeb no ces kuj yog ib tsob ib tsob uas loj loj li thiab lauj. Ces thiaj li hais rau tus kwv hais tias kom tus kwv mus de me ntsis zaub los es ib chim thiaj li tau noj hmo nyob rau hmo ntawd ces tus tij laug yuav mus tua nas seb puas muaj nas tej noj txiv txoob pem tej thiab noj txiv hmab tej pem tej no. Ces tus tij laug txawm hais li ntawd rau tus kwv ces tus tij laug txawm nqa rab phom Hmoob, yog cov phom Hmoob uas muaj xya dos no ntag lauj, nqa ib rab phom Hmoob ntawd mus ces tus tij laug txawm mus ntawd rau pem luag teb ces mus rau pem cov hav hmab ntau ntau pem seb puas muaj nas tej, tua seb puas laib tus puav nas tej coj los rau nkawd kwv tij noj hlais yeeb thiab sau yeeb. Ces thaum tus tij laug mus ntawd rau pem, tus tij laug mus ploj rau pem lawm ces tus kwv nws txawm ev tau lub nyuag kawm ces nws yuav mus de ib nyuag qho zaub los ib chim tsaus ntuj thiaj li tau noj hmo nyob rau hmo ntawd. Ces tus kwv txawm mus de de zaub no tus kwv ntsia tuaj mus rau pem qab pob tsuas uas yog ib tug ntoo. Tsob ntoo ntawd mas nws yog muab nplooj thiab tiam sis mas yog muaj ib co ceg ntoo uas tav tav yog cov ceg ntoo dawb paug no. Ua li cas tus kwv tuaj nram no ntsia no ho pom ib tug nyuag uas yog ib tug txiv thais liab ho ua ua si pem pheej khawb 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 pob tais ntsia tuaj no, liab mas khawb khawb pob tais ces khoov nyos ntsia ntsia tuaj rau tus kwv. Tus kwv hais tias, Ob, cas tij laug twb mus rau pem tij laug tsis pom los ua li cas ne, tus liab pem no. Ces tus kwv kuj ntsia ntsia tus liab ntawd ces tus liab kuj ntsia ntsia tus kwv thiab xwb ces tus kwv txawm khoov de de zaub ntawd tsis nco qab saib lawm. Ces tib pliag ntawd xwb ces tus kwv ntsia no tsis pom qhov twg lawm. Ces tus kwv kuj xav tias tej zaum yog liab thiab xwb. Ces tus kwv kuj cia li rov qab los rau nram tsev nyob nram no lawm. Ces tib lub sij hawm thaum ntawd ces tus tij laug nyob rau pem hav zoov pem ces tus tij laug kuj mus txog rau pem hav zoov pem ces kuj muaj ib tsob nyuag yog cov txiv hmab liab uas nas nyiam nyiam noj ntawd tab tom siav siav ces muaj ib tug nyuag nas hooj twm no dhia dhia tuaj noj. Ces tus tij laug tib phom rau tus nas ntawd poob nthav rau nrad ces tus tij laug mus khaws tau los. Tus tij laug kuj los nyob nyob nyuag pliag ntawd no ua li cas sij hnov nrov khuj khuav khuj khuav saum tod nyuag hmab uas ntxhos ntxhos saud. Ua li cas sij nrov tsawv nrov tsawv sij ua nplooj qhuav poob khuj khuaj khuj khuaj saud ces tus tij laug kuj txawm faj nws rab phom es ib pliag tsam es yog nas tej thiab no mas. Tiam sis mas nrov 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 saud nrov khuj khuaj khuj khuaj saum cov nyuag hmab saud cov hmab co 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 no ua cas tus tij laug ntsia kiag no ho yog ib tug yog cov mab daj uas yog thwb mab daj uas loj loj li ntag, txawm nqes plhuav saud los uas tus tij laug ntsia no tus saud mas yog hom mab daj tiam sis cas nws lub hauv siab no ho muaj ib co uas daj tsawv zoo li uas tus nees daj dua no thiab no mas. Tus tij laug tias, Ua li cas tus saud saib mas zoo li mab daj tiam sis mas mab daj mas lub hauv siab nws tsis zoo li ntawd na, tiam sis nqes kiag los rau ib nyuag qho me ntsis rau no ces tab tom los yaim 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 tes los plhws, los muab ob sab tes coj los so so ntawm txiv taub ntswg kuj yaim yaim thiab. Ces tus tij laug kuj xav hais tias tej zaum yog mab thiab xwb ces tus tij laug tso kiag tau ib lub nyuag laj kauv uas yog cov nyuag laj kauv txhuas uas tsis loj tsis yau ntawd tso plhuav rau rab phom ces rau ntua rau, nyem tib poog nrov nthwv rab phom Hmoob ntawd rau ces txawm tus mab txawm nce ceev ceev ib nyuag qho ntawd rau tod ces dai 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 tod ces txawm poob los poog los rau nram kwj ha. Ces thaum ntawd tus tij laug kuj tsis tau mus khaws tus mab thiab, ces nws kuj tshwm tsuag tsuag tau kiag nws rab phom ces nws txawm mus kiag txog ntua rau hauv qhov uas tus mab poob hauv no ua cas poob nrov poog mus txog rau hauv, ua cas hauv yog ib qho nyuag hav uas zawj tsawv uas nws noo noo thiab ces ua cas poob rau hauv lub chaw no zoo nkaus li ib tug tsiaj uas loj loj poob nrov poog mus ntsaws nyob rau hauv yog ib lub uas qhov zawj uas loj loj zoo nkaus li ib tug tsiaj uas loj nkaus li tus liab no los hais ib yam tus tij laug hais. Tiam sis ua li cas ho tsis pom tus mab li lawm thiab no lauj. Ces thaum ko tus tij laug mus saib kiag qhov chaw uas poob los koj ua li cas tus mab me tag npaum ntawd es poob los yuav muaj ib lub chaw uas qawj loj tag npaum li no zoo li ib tug tsiaj loj. Ua li cas puas tab kuv nco kuv tua zoo li tus mab tiag tiag xwb. Ces thaum no tus tij laug cia li ntaus siab yau xav kiag txog lub sij hawm uas thaum tus kwv hais thiab tus tij laug mus pom cov txoob uas tev kiag tev kiag phua plhawv nruab nrab ntawd, es thau kiag tus kav txoob mos mos hauv los mus noj lawm xwb. Ces tus tij laug lub ncauj tsis hais los lub siab xav kiag tias, Ob, tej zaum tus no yuav tsis yog mab lawm. Tej zaum yog tej tim tswv tej luag xav los zes kuv lawm pob, lawv xav los zes wb ob kwv tij no. Ces tus tij laug kuj tsis hais dab tsi thiab ces nws rov qab nce kiag los rau pem no ces nws txawm xav ob peb siab ob peb siab xav tias, Ab, yuav zov los tsis zov lawm, twb tua tau ib nyuag tus no ces kav chawj nqa tus nyuag no coj mus ua kua qhiav tej lam haus. Twb muaj muaj zaub tej thiab ces kuj lam li no thiab xwb ces thaum ntawd lub ntuj los twb yuav tsaus thiab. Ces tus tij laug thiaj li khiav kiag ntawd rov qab los txog ntua rau pem luag teb yeeb pem ces nws kuj siab loj zog thiab no. Nws kuj siab loj zog thiab tiam sis thaum uas tus tij laug los txog ntua tawm plaws rau pem luag teb yeeb pem xwb tus tij laug ntsia kiag rau tim ntug teb yeeb no, ob, ua li cas es ho pom es ob niam txiv nees dab dua tab tom sib raws sib raws sib raws rau tid, ntsia thaum tuaj tim no ntsia mas zoo nkaus ob niam txiv nees dab dua sib raws rau tid. Tib pliag thaum ntawd cas tus tij laug txawm nta kiag rab phom ntsia kiag xwb no tsis pom ob tug niam txiv nees dab dua ntawd li lawm. Ces tib pliag thaum ntawd xwb no tus tij laug ntsia ntsia qhov twg los tsis pom, ntsia qhov twg los tsis pom li lawm no lauj. Ces nws kuj cia li tsis xav dab tsi thiab ces nws xav tias tej zaum tej ntawd yog toj siab tej thiab xwb ces kuj yog nees dab dua tej thiab xwb. Ces txawm rov qab los kiag rau nram no lawm. Ces los txog rau nram teb nram no, nram chaw nram lub tsev nram no ces tab tom yuav tsaus ntuj xws li qaib pw chaw zov zaws tag nrho no thiab xwb no lauj. Ces tus tij laug thiaj li hais kiag rau tus kwv tias, Me kwv, muab tus nas ntawm no coj los tseev es rhaub nyuag qhov dej hlab xwb txhob muab hlawv no. Ces nkawd kuj rhaub dej hlab tus nas ntawd thiab xwb. Tiam sis mas thaum uas rhaub dej hlab no ces tus nas hooj twm no ces nws ho yog ib tug tab tom plhis plaub thiab lauj, plhis tib co plaub mos mos kawg nkaus li. Ces yog yus tsis hlawv ces tsis fim yuav noj li, yog yus tsis hlawv ces yuav kawg lawm tawv xwb. Ces thaum ntawd tsis txawj yuav ua li cas ces thaum muab dob dob tau me ntsis cov plaub ntev ntawd ces tshuav cov plaub mos ntau ntau ces tus kwv thiaj tias, Ob tij, tib co nas tab tom plhis plaub, tib co plaub ntau li ntau xwb es yuav ua li cas? Ces thaum no tus tij laug thiaj tias, Txhob rov taws hlob hlob, thob me ntsis kom muaj ncag es ua zoo muab hlawv kom nws kub kom tag cov plaub ko ces coj mus kuam ces zoo lawm. Ces thaum no kuj muab hlawv kiag me ntsis li ntawd ces txawm tsw qab roj ntxiag vim rau qhov tias tus nas rog rog li thiab ces txawm tsw qab roj ntxiag thiab no lauj. Tsw qab roj ntxiag xwb ces tib lub sij hawm thaum ntawd xwb ces cia li hnov zoo nkaus lub suab liab quaj awj awj no puag pem tsob ntoo uas tus kwv pom tus liab nyob rau pem thiab lauj. Ces tus kwv thiaj li hais rau tij laug tias, Ob tij laug, liab quaj quaj pem tsob ntoo pem tuaj. Puas tab thaum uas koj mus kiag ploj ntais rau pem luag teb ib nyuag pliag xwb ces kuv tuaj mus de zaub rau pem ko ces kuv ntsia pem tsob ntoo uas ceg rau dob pem ko, ces kuv pom ib tug txiv thais liab tab tom zaum pem khawb khawb pob tais ntsia khoov nyos tuaj rau kuv. Tej zaum liab pw pem ko pob no. Ces tus tij laug kuj tias, Ob, tus kwv hais kiag li ntawd ces tus tij laug tias, Ob, tej zaum yog liab los pw rau pem xwb. Tiam sis tus tij laug twb yeej pom tej yam xwm txheej uas txaus ntshai ua ntej lawm ces tus tij laug kuj xav lawm tias, Ob, ua li cas los tej zaum tus puag ta mas yeej yog tus tus kwv hais lawm xwb lauj. Yog li ntawd ces thiaj li hais tsuag tus kwv ua tsuag tau tus nyuag nas muab ua kiag tau me ntsis ua kiag ib qho nyuag kua qhiav thiab hau kiag tau ib nyuag qho zaub, muab cov zaub no hau tsuag tau kiag ib qho nyuag zaub tsuag ces nkawd noj kiag hmo tag nyob rau hmo ntawd ces tus kwv txawm hais rau tus tij laug tias, Tij laug, tag kis wb twb tsis muaj dab tsi ua tshais lawm, tshuav me ntsis zaub xwb ces wb rov qab mus tsom qav. Wb rov qab mus tsom qav saib khob puas tau ob peb tug nyuag qav coj los ces tag kis thiaj li tau noj. Vim rau qhov tias tag kis tsam wb maj maj mus sau yeeb thiab ces wb tsis khoom yuav mus nrhiav dab tsi noj. Ces thaum no tus tij laug tias, Ob, kav chawj, tag kis ces mam li noj zaub xwb os kwv, maj maj thiab. Tam sim no los lig, twb tsaus kiag ntuj no lawm thiab ces kav chawj laj laj phua tsau thiab ces lam noj li no xwb. Wb twb mus txhom tau me ntsis los wb twb noj ob pluag ua ntej ntawd lawm ces cia hmo puav rau. Ces thaum tus tij laug hais no ces tus kwv kuj tsis hais dab tsi thiab. Nkawd noj kiag hmo tag nrho ces nkawd txawm pw kiag. Thaum Thaum ntawd ces yeej tsis muaj pam kom zoo thiab no los mas yeej tsis muaj pam kom zoo vov thiab. Ces muaj me ntsis cov nyuag plhaub pam Nyab Laj uas nyiam nyiam ntawd thiab xwb ces kuj lam coj vov me ntsis ko taw kom nws sov me ntsis thiab rau taws me ntsis rau xwb. Ces thaum uas nkawd pw kiag ntsiag to tib pliag ntawd xwb ces tus tij laug txawm xav tias, Ob, tus tsiaj no yog dab tsi tiag tiag vas? Tus uas puag ta tus kwv hais ntawd puas yog liab tiag los yog hais tias tej tim tswv uas nyob rau lub qab tsuas ntawm no es luag txhob txwm los zem wb li no? Ces thaum no tus tij laug tab tom xav li ntawd xwb, ua li cas txawm hnov ua qom qom no zoo nkaus li cov liab uas nws tab tom cuab cuab cov me nyuam quaj quaj puag pem uas tsob ntoo puag ta uas tus kwv hais ntawd tuaj ces tib pliag thaum ntawd xwb ces txawm hnov qom no los zej zus rau ntawm uas ntug teb lawm thiab xwb no. Ces thaum quaj kiag los rau ntawm ntug teb ntawd quaj li peb plaub suab ntawd xwb ces txawm ntsiag to ntawd ces txawm hnov cov hav yeeb nrov zuag zuag no rau pem rau nrad. Zoo nkaus li cov hav yeeb no cia li vau ib tog zuj zus tuaj los yog ua li cas es nyob nrov zig zuag zig zuag rau pem rau nrad li ne. Ces thaum ntawd tus tij laug thiaj li xav zoj rau hauv lub siab tias, Ob, li cas los ntshe yog tus tsiaj no lawm lauj. Ces tus tij laug hais kiag tus kwv tias, Me kwv, txhob rawm maj pw, sawv los ntiag tawm ib pliag saib ua li cas zoo nkaus li cov yeeb phooj vau rau pem rau nrad es yog ua li cas tiag. Ces thaum nkawd kwv tij sawv tsees los zaum kiag tau tus zoj xwb tab tom rauv kiag taws lub qhov cub ciaj ntsa thuav xwb no lauj, ces cua txawm fiv ntws pem luag teb los ces zoo nkaus li cov hav yeeb no nrov zig zuag zuag zig zuag zuag rau pem rau nrad. Tib pliag thaum ntawd cua tu zog xwb, tib pliag ntxiv xwb rov qab vij vij voog voog rau ub rau no ces tus tij laug yeej paub lawm ces tus tij laug daum kiag tau ib nyuag qhov qub zaub ntawd coj mus ntov pob ntoos kiag hu kiag tej tim tswv tej los noj kom los tiv thaiv nkawd kwv tij. Nkawd kwv tij tsis paub, nkawd tsuas tuaj ua khwv noj khwv haus ua teb yeeb raws tej kaum dej kaum hav xwb, yog tias nkawd ua qhov twg tsis yog lawm no los thov txim rau tej tim tswv xeeb teb xeeb chaw, txhob los ua li ntawd rau nkawd kwv tij thiab. Ces thaum ntawd tus tij laug mus ntov pob ntoos tsuag tsuag li no tag nrho xwb ua li cas lub suab uas tshuab cua ua vuj ua viag ntawd yeej tsis tu li, ua rau zoo nkaus li tej hav yeeb ces vau tag li nplawm pes ntws xwb ces thaum ntawd nrov kloog no nrov pauj rau tom ib qho uas hav teb yeeb uas nyob kiag ntawm nkawd nyob ntawd tshis deb rau tod xwb no las zoo nkaus li ib tug dab tsi poob nrov poog rau tod. Ces thaum no tus tij laug thiaj li muab kiag thau kiag tau nws rab phom los ces tus tij laug thiaj li tshawb tsuag tsuag hauv nws hnab phom no ua li cas tab tom tso tau ib qho quav ciab me ntawd rau hauv thiab xuas tsuag tsuag tab tom thaum tus tij laug yeej ntaus tau ib co qe tooj, yog cov qe tooj nyiaj ntawd nyob rau hauv thiab muab tswm tsuag tsuag tau kiag rau rab phom ces tus tij laug thiaj li taw loo rau tom qhov uas poob nrov kloog tod nyem tib teg nrov poog ua rau tawm txim liab vog ntawd rau tom hav yeeb, ua rau cov txiv yeeb ntawd tu nrho ib kab ntawm ko rau tod xwb txawm hnov kiag tib lub suab aub no tod quaj nrov awb ntawm ko rau tim hav zoov tim phab tsag tsuag tid lawm ces thaum ko quaj ceev ceev rau tid xwb tib pliag thaum ntawd xwb cas hnov tham lus ceev ceev tid tuaj lawm ntag lauj, mloog tsis tau li. Hnov tham ua chim ua chaus ua chim ua chaus xwb, zoo nkaus li ob tug ntag lauj. Zaum no ces tsis paub hais tias yog ua li cas lawm lauj. Ces tus kwv hais kiag rau tus tij laug tias, Tij laug, ntshe luag tej tuaj ncaj tod koj tua raug lawv los pob, ua li cas tham lus zoo nkaus li tib neeg tham rau tid lawm. Tus tij laug thiaj hais kiag rau me kwv tias, Ob, me kwv, ua li cas los tsis yog tib neeg lawm, yog tib neeg mas yuav khiav tsis nrawm npaum li ntawd, thiab yog tib neeg mas wb tua li no raug lawm mas yuav hu wb thiab yuav los tau wb no xwb. Yog li ntawd, muab koj rab phom los thiab. Ces thaum ntawd tus kwv yeej nqa ib rab nyuag yog cov phom kej, tiam sis mas rab nyuag tsis ntev heev, muaj li tsib dos ntawd thiab xwb, thiaj li tau muab tswm tsuag tsuag tau cov mos txwv nyiaj tej no rau thiab ces nkawd kwv tij thiaj li tau muab tswm tsuag tsuag tau kiag ob rab phom zoo ces tsis paub yuav ua li cas li. Thaum ntawd ces muaj cov niag khau nyab laj daj uas cov khau ntawd ces lawv yeej rau rau taug ntug kwj ha yog cov niag khau uas muaj txoj hlua khiab pob taws, tiam sis yog cov khau Nyab Laj ces ib nkawg ib nkawg ntawd daj daj. Yog tias tej hlua tej tu lawm ces yus muab hlawv tej hlau nplaum nplaum ces yus muab nias ces rov qab sib nplaum zoo zoo no. Ces tsis txawj yuav ua li cas ces tus tij laug muaj tib nkawg khau ntawd thiab xwb. Nkawm ntawd yog nkawm uas taug ntug kwj ha nram zos tuaj, es tuaj ua teb yeeb nyob rau ntawd thiab xwb. Ces tus tij laug muab txiav tsuag tsuag tus tij laug nkawm khau ntawd rauv kiag hlo taws tau ciaj ntsa thuav pov cuam rau hauv nkawm khau tsw kub hnyiab ntxiag xwb ces ua rau uas lub tsev tsw kub hnyiab ntxiag tib pliag ntawd hnov hnoos qhuj qhem qhuj qhem tid tuaj lawm ntag lauj. Txawm hnov hnoos qhuj qhem qhuj qhem zoo nkaus li txham kua txob tsis yog, hnoos hnoos tid tuaj, hnoos hnoos ob lub suab tid tuaj ces tus tij laug thiaj tias, Me kwv, koj sim mloog zoo zoo saib, yog tias yog tib neeg mas yus hlawv li no mas yuav tsis txham ib yam wb, vim rau qhov tias yus hlawv cov hlua khau no xwb mas nws yuav tsis txham. No ces thaum no ces tus kwv ntshai lawm thiab lauj, ces tus kwv thiaj nug tus tij laug tias, Yog li ntawd yog tsiaj dab tsi? Tus tij laug thiaj tias, Txhob hais lus ntau ntau, ceev faj xyuam xim nyias xyuam xim nyias tus kheej zoo zoo, tswj nyias tus kheej kom zoo zoo. Yog tias nrov poog qhov twg ces tua kiag xwb, vim rau qhov tias tsis paub yuav ua li cas li lawm. Ces thaum no nkawd kwv tij tsis paub yuav hais li cas li ces nkawd tsuas tos xwb ces tib pliag thaum ntawd xwb ces cua fib ntws ua rau nkawd lub tsev ntawd yog nkawd vov nplooj kuj yem thiab xwb no mas lub tsev ntawd txiav cov nplooj kuj yem no coj los vov thiab xwb ces ua rau cov nplooj kuj yem ntawd tsa hlo tsa hlo tsa hlo tsa hlo xwb ces cua fiv ntws, cua nkaus li cov yeeb no ces vau tag, khau ntawd hlawv kiag kub tag nrho lawm xwb ces o, thaum no ces tsis txawj yuav ua li cas ces hnov tham lus luj loos tim qab tsuas tuaj xwb lauj. Thaum ntawd tus tij laug npau taws lawm, tus tij laug thiaj li cev kiag nws rab phom kom ncaj ncaj ntawd rau tid nyem nrov pauj rau hav zoov nrov doog diaj noog daj quaj zom zaws tim tej xwb. Ntag tib lub sij hawm thaum ntawd xwb, ua li cas txawm hnov o no quaj ceev ceev tid tuaj ces txawm hnov kiag hais lus meej ntsiav tid tuaj ntag lauj. Ua khiav, koj tsis khiav nyob ze qhov no ces yuav raug ntag. No ces thaum ntawd lub suab ntawd txawm hnov kiag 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 ntawd los mus kiag rau theem tsag tsua uas siab zog rau saud lawm. Nkawd nyob tim no ces khiav cuag nkaus li nyuj twm sib nraus tid, ib tug swb ib tug caum ib tug dhia nce toj rau qab rau pem lawm, nrov nqa toj rau pem tib pliag thaum ntawd xwb ces cua fiv ntws yam tias cua yeej tsis tu li lauj. Ces thaum ntawd cua nrov vwg rau pem rau nrad xwb ces tsis paub yuav ua li cas li lawm lauj. Ces tus tij laug thiaj hais kiag rau tus kwv hais tias, Me kwv, dab tsi tsis nqa li los nqa kiag koj rab phom thiab, ev kiag nyias ev nyias ua hnab phom ces wb mus qhov no rau nram cov teb yeeb nrad saib puas muaj neeg tuaj nyob rau nrad xwb lauj, tsis paub yuav ua li cas li. No ces thaum ntawd tus tij laug ntawd nws kuj paub me ntsis nyuag khwv koob uas thaiv dab ntawd thiab xwb, tiam sis tsis yog thaiv hom dab phim nyuj vais no thiab. Ces nws ua tsuag tsuag me ntsis khawv koob zais kiag roj neev ntawm nkawd mus ntawd ces zais kiag neev taw tej tag nrho ces nkawd kwv tij thiaj li los kiag qhov ntawd rau nram teb yeeb nram no ces taws kiag leej teg tsau cig ntsa thuav los mus xwb ces cua nplawm ntws lawv qab lauj, ntaus cua vwg vwg xwb ua rau uas ob teg tsau ntawd ces tshuav yuav tuag yuav tuag yuav tuag lawm xwb. Tshuab cua dhau lawm ces ob teg tsau ntawd yuav tuag yuav tuag yuav tuag tib pliag cua yau zog ob teg tsau ciaj hlob zog ntawd ua li ntawd ua nqaj nqug los thiab xwb ces tib pliag los kiag me ntsis rau nram uas ib nyuag qho tsis deb zog rau nram no thiab xwb ntag no. Ces tus kwv txawm muab plab nthawv nthav lawm ntag, lub sij hawm thaum ntawd tus kwv muab plab nthawv nthav ntawd, ces tus tij laug tsis txawj ua li cas li lauj, tus kwv muab plab nthawv nthav los tsis taus li lawm. Ces tus tij laug thiaj li hais kiag rau tus kwv tias, Me kwv, ua tiag nyiaj, wb mus tib pliag xwb ces twb mus txog nram Hmoob cov teb lawm, seb puas muaj Hmoob tuaj nyob rau nrad. Ces tus kwv muab plab nthawv nthav ntawd xwb ces tus kwv mus tsis tau zaum ntua lawm xwb. Npaum nkaus li yuav mus siv chav dej tsis yog, mus zaum kiag rau ib nyuag qho ntawm tus tij laug li cas tsis tau, zaum kiag tib pliag ntawd ua li cas ntshav li ntshav lawm xwb tsis txawj yuav ua li cas li lauj. Ces thaum no tus tij laug kuj ua hais nyob rau nws lub hnab phom no ces nws kuj muaj me ntsis yog yog cov tshuaj, yog cov niag ntoo, cov ntawd lawv hu ntoo dab tsi no, ntoo thaiv uas hom dab dab tsi no tsis nco qab zoo lawm thiab thaum ntawd. Ces tus tij laug ntawd thiaj li muab kiag tau tib qho coj los npuab nkaus rau ntawm tus kwv lub plab ntawd xwb ua li cas tus kwv hnov xoob xuav tawm plaws rau nram uas qhov chaw tawm rooj lawm xwb. Tus kwv tias, Ub, zoo li dab tsi tawm plaws lawm xwb no ces thaum ko xwb ces tawm plaws ntawm ko xoob xuav tus kwv zog ntaug tag nrho tiam sis mas qhov muaj mob plab ntawd zoo kiag lawm. Qhov mob plab ntawd zoo kiag lawm ces nkawd thiaj li dhia ceev ceev qhov ntawm ko los me ntsis rau nram no xwb ces tus kwv tsis ua zoo tuav qhov tshuaj ntawd thiab lauj, ces qhov tshuaj ntawd poob lawm thiab ces tib pliag thaum ntawd xwb ces tus kwv txawm rov qab mob plab nthawv nthav nkawd los tshwm plaws rau nram uas tus kwv uas nrab nram no daim teb yeeb ces lawv tsis tuaj hlais yeeb nyob rau nram no thiab lauj. Ces thaum ko los tshwm plaws rau nram no ces nkawd thiaj los ceev ceev ces tus kwv yau ntawm ko mob plab nthawv nthav ntawm ko tsis txawj yuav ua li cas li thiab ces tus kwv mob plab nthawv nthav ua li cas ntsej muag daj tseem lawm xwb hais kiag rau tus tij laug tias, Tij laug, ntshe kuv mus tsis tau li lawm, ces koj mus koj lawm xwb lauj, kuv mus tsis taus li lawm. Koj cia khiav seb puas dhau koj. Yog tias koj mus dhau lawm es kuv ho tseem nyob no ces koj mam rov qab coj kwv tij tuaj coj kuv lawm xwb. Ces thaum ntawd tsis txawj ua li cas, tus kwv ntsej muag daj tseem xwb nkawd dhia kiag ntawm ko los me ntsis xwb ces tus kwv los tsis taus li. Tus tij laug muab kiag tus kwv ev kiag los me ntsis xwb ua cas tus kwv caj dab muag ntham, tus kwv pheej ais ntawm tus tij laug nrab qaum lawm xwb lauj. Thaum ntawd ces tus tij laug tsis txawj ua li cas, tuag tsis tuag los tus kwv twb tuag lawm ces peem yus txoj sia seb puas dhau mus lauj. Ces thaum no tus tij laug muab tus kwv tso kiag rau ntawd hais kiag rau tus kwv tias, Me kwv, koj nyob ua siab loj na, tij laug mus tij laug mam rov qab mus coj neeg tuaj pab koj. Ces tus tij laug dhia kiag ntawm ko los mus ces muab txiav kiag tau ib nyuag riam nplooj tsuam kiag tus kwv rau hauv xwb ces dhia kiag ntawm ko los mus tib pliag tawm plaws pog nram Hmoob cov teb no ces cua tus zog lawm lauj. Thaum ko ces tus tij laug dhia li dhia los mus xwb, ces los tawm plaws rau nram Hmoob cov teb no ces tus Hmoob tab tom pw tsaug tsaug zog tag lawm thiab, yav thaum ko twb lig lawm thiab ces Hmoob pw tsaug zog tag lawm thiab xwb, kuj muaj ib yim nram ko ces kuj yog yim ko ces kuj yog kiag yim uas yawg Nyiaj Khais tuaj ua teb nyob rau nram ko thiab ntag lauj. Yawg Nyiaj Khais nrog rau yawg Nyiaj Khais ob tug tub nyab lawv tuaj ua teb nyob tsis deb tsis ze ntawd ces yawg Nyiaj Khais nrog Nyiaj Khais tus tub ntxawg thiab tus nyab ntxawg ntawd nkawd ua ib nyuag daim ntawd ces thiaj li dhia kiag mus txog rau nrad ces thiaj li hais kiag rau txiv hlob Nyiaj Khais pab thiab lauj. Xyov tes tus kwv wb tuaj mus ua teb rau pem ko ces txoj hmoo tsis muaj, tsis paub hais tias yog dab tsi los hem wb, ces ua rau tus kwv tag lub neej txoj sia, wb khiav los tsis txog tus kwv tag lub neej txoj sia rau pem kwj ha pem lawm. Kuv muab tus kwv tso rau pem lawm ces kuv khiav los dim rau qhov no xwb. Ces thaum no Nyiaj Khais lub ncauj tsis hais los nws yeej paub kiag rau hauv siab tias ua li cas los yeej yog dab phim nyuj vais lawm xwb. Ces Nyiaj Khais thiaj li tau hais kiag rau tus txiv tsev los yog tus tij laug ntawd hais tias, Me tub, txhob xav lawm, twb los txog qhov no lawm. Ntawm no peb twb nyob ob peb leeg thiab, los peb so qhov no, tag kis muaj dab tsi peb ob peb leeg no mam li mus saib no. Ces thaum ko thiaj los piav tag nrho teeb meem ib puas tsav yam thaum chiv thawj uas nkawd mus txog pem tau pom tej tsiaj zoo li cas, tau mus tua ntsib li cas los mus ces Nyiaj Khais yeej paub tag lawm ces Nyiaj Khais ua me ntsis khawv koob thaiv lawv cov niam txiv tub ntawd thiab xwb. Ces thaum ntawd lawv kuj pw ib hmos ntawm ko ntsiag to, tag kis sawv los tus nyab ntxawg kuj sawv los ua tshais thiab tus tub ntxawg kuj sawv los ua tshais rau lawv noj ces lawv kuj sib sib tham me ntsis thaum ntawd ces tus tub thiab tus nyab thiaj tias, Ob, yog li ntawd ces kom tsis paub yuav ua li cas ces mus ntawm qhov ntawd rau ib nyuag qho rau nram no ces kuj yog tus tij laug hlob uas ntawm Nyiaj Khais tus tub hlob ntawd kuj ua ib nyuag qhov teb yeeb nram no thiab ces kom tuaj hais tus tij laug thiab tus niam hlob nkawd tuaj pem no thiab peb mam li mus coj tus kwv ntawd los mus tsev. Peb twb ob peb leeg kwv tij khov kho li no thiab ces tej zaum peb yuav kwv tau nws los mus tsev thiab lauj. Ces thaum no lawv thiaj li tau los kiag rau pem no ces Nyiaj Khais thiaj li hais kiag rau Nyiaj Khais ob tug nyab hais tias kom ob tug nyab nyob twj ywm rau nram tsev teb nram no, tag kis no ces txhob maj mus sau yeeb li, Ces nyob twj ywm xwb Nyiaj Khais lawv plaub leeg txiv neej yawg ntawd lawv thiaj li tuaj ntawm ko tuaj rau pem no. Ces thaum lawv tuaj txog ntua rau pem tus kwv ntxawg pem no ces o, ua li cas nws ntsej muag dab tseem twb zoo li cov neeg uas saib kiag ces zoo li cov neeg uas yeej tsis muaj ntshav li lawm lauj. Ces nws kuj yeej pw nws zoo zoo li thaum uas tus tij laug muab tso pw ntawd thiab xwb, kuj yeej tsis ua li cas li, tiam sis mas zoo nkaus li tus kwv ntsej muag daj tag, tus kwv cia li tuag li ko li lawm xwb, ces lawv tsis txawj ua li cas. Ces lawv thiaj muab tus kwv ko, lawv thiaj nqa tau ib daim nyuag plhaub pam coj mus kwv kiag tus kwv ko los, ces lawv thiaj loj rau pem zos pem no lawm, los rau nram zos lawm. Ces thaum lawv los txog rau nram zos lawv thiaj li coj tus kwv no coj los ua dab ua qhua tag, ces thiaj los piav ib puas tsav yam tej qhia tag nrho rau sawv daws. Ces thaum ko ces tus twg los tus tuaj ua teb yeeb tom ko ces tus twg los tus ntshai xwb lauj, tus twg los tus tsis tau luag, xyov yog tus tsiaj tsis nyaum ntawd yog dab tsi tiag ces txaus ntshai dhau lawm, cia li tuag yam hais tias zoo li no. Ces tej zaum ua li cas los yeej yog dab phim nyuj vais lawm xwb lauj, ces yeej tsis txawj ua li cas. Ces thaum no tus tij laug thiaj li tau tuaj sab laj rau tus txiv hlob Nyiaj Khais tias, Txiv hlob Nyiaj Khais lauj, mob kuv siab dhau lawm, rau qhov tias kuv tus kwv nws tau xiam li no lawm thiab. Tuaj sab laj rau koj ua hlob saib koj puas muaj ib lub tswv yim uas yuav pab tau kuv li cas lauj. Thaum no ces thiaj li tuaj hais ntawd rau Nyiaj Khais, ces Nyiaj Khais thiaj li hais rau tias, Tub, txhob txhawj, hnub puav no npaj thiab kuv ob tug tub thiab peb mam li mus saib seb yog xwm txheej dab tsi tiag tiag. Ces thaum no Nyiaj Khais hais li no rau tus tij laug hlob no, ces tus tij laug no thiaj li rov qab los rau pem tsev pem no, ces nws kuj los nyob tau tias nyuaj siab kawg nkaus, tej teb yeeb los muab hlais hlais tau ua dog dig twb tsis tau sau li, kuj xiam tej yeeb mus lawm thiab, ces nyuaj siab kawg nkaus. Ces rov tau ib tag kis tom qab ntawd thiab xwb ces Nyiaj Khais thiab Nyiaj Khais ob tug tub thiab thiaj nrog rau tus tij laug hlob ntawd lawv thiaj li rov qab tuaj rau pem teb yeeb pem no. Ces thaum no ces lawv tuaj ces lawv ncaj nraim tuaj nyob kiag ntawm tus tij laug hlob ntawd daim teb lawm xwb lauj. Lawv tuaj rho plaws tag nrho cov teb yeeb ntawd lawv tuaj nyob rau ntawd ces Nyiaj Khais thiaj li hais tias, Nej cov hluas ua dab tsi los ceev faj thiab? Nyiaj Khais hais li ntawd rau lawv tag nrho, lawv cov hluas ntawd tag nrho xwb ces hmo ntawd lawv kuj mus ua hmo noj, tsuag tsuag ua kiag hmo noj mus de tau me ntsis zaub los noj nyob rau hmo ntawd. Lawv noj kiag hmo tag nrho xwb ces thaum uas lawv mus txog rau ntawd ces yeej ntov pob ntov me ntsis ces kuj tsis muaj dab tsi ntaus xab xeeb li cas, tsis hnov dab tsi nrov li cas thiab. Tiam sis thaum uas lawv pw ntawd no ces tus uas Nyiaj Khais ob tug tub ntawd, tus tub nrab, tsis yog Nyiaj Khais, tus tub ntxawg nws nkawm khau uas lawv mus nram no mus ces nws txawm rau yog cov khau thab ham ntawd xwb. Yog cov niag khau Nyab Laj thab ham ntawd tiam sis mas yog hom niag uas Nyab Laj hom niag khau uas Nyab Laj rau rau ntawd xwb ces nws ntub ces tsis tshua zoo rau thiab ces nws txawm muab ziab rau saum uas qhov cub. Ces nws muab ziab rau saud ces xyov tes nws tsis ua zoo ziab thiab los ua li cas rov rau yav uas tag kis uas yuav pom kev ntawd rov rau yav 1 moos rau 2 moos ntawd xwb lauj. Ces nkawm khau ntawd cia li poob mus rau hauv ces thaum ntawd tej laus mas tej laus faus qhov cub mas lawv pheej muab ib ob nyuag yav qab tawg ntawd faus rau kom hluav taws txhob tuag ces thaum poob nkawm khau ntawd mus rau hauv ces lub qhov cub tsis tau tuag lauj. Ces nkawm khau ntawd cia li kub hnyiab ces tsw phem lauj, ces tsw phem heev ces Nyiaj Khais thiaj hnov ces Nyiaj Khais thiaj li sawv los saib ua li cas nkawm khau poob los kub hnyiab tag ces Nyiaj Khais thiaj hu cov hluas li cas cov hluas nej tsis ua saib li, khau poob los kub hnyiab tag li no. Ces tib pliag thaum lawv sawv kiag los sib tham zov zaws ntawd thiab xwb no los, ces thaum lawv sawv los zaum txhij vog ntawd xwb ua li cas o, cua tshuab nplawm ntws tij nkaus npoo av xwb ntag, ua rau nplaim taws mas ya liab pes vog rau ub rau no xwb, lawv twb sawv los rauv tau taws ciaj lawm, nplaim taws liab pes vog rau ub rau no xwb txawm hnov kiag tib lub suab ntsaj ntsaj pem pob tsuas tuaj lawm ntag no lauj. Thaum no na, hnov ntsaj ntsaj pem qab pob tsuas tuaj ua rau hnov tej txiv yeeb mas nrov zig ziag rau ub rau no xwb, npaum nkaus li cov txiv yeeb no mas vau tag li lawm thiab no ntag. Ces thaum no tsis txawj ua li cas Nyiaj Khais thiaj li tshawb tsuag tsuag hauv nws lub hnab tau kiag ib lub txwm uas nws yeej tso nws cov nyuj ciab no nyob rau hauv thiab. Ces thaum ko Nyiaj Khais thiaj li tau txheev tsuag tsuag khawv koob tag nrho rau ob tug nyuj ciab no thiab xwb, vim rau qhov tias luag tsis tau los thab yus ces nws tsis tau tso mus thiab. Ces Nyiaj Khais txheev tsuag tsuag khawv koob rau kom ib pliag thaum twg es teeb meem tshwm sim kiag ces qheb loo mus ya kiag lawm xwb ntag no. Ces tib lub sij hawm thaum ntawd Nyiaj Khais txheev khawv koob tag nrho ces Nyiaj Khais tawm plaws mus rau tom ib nyuag sab tog tsev ntawd, Nyiaj Khais thiaj li nqa kiag nyuag qhov mov mus ntov tsuag tsuag tag nrho rau, hais kiag li no rau hais tias, Au, peb tuaj no peb tsuas yog tuaj ua noj ua haus khwv noj khwv haus raws tej kaum dej kaum hav no, peb tsuas tuaj ua teb raws tej kaum dej kaum hav no xwb. Yog hais tias ho ua tej yam dab tsi uas tsis yog ho txhaum rau tej tim tswv xeeb teb xeeb chaw ntawm no lawm no los thov zam lub txheej pub thiab, vim rau qhov tias lawv tsis pom ces lawv thiaj li ua txhaum lawm xwb. Ces hais no tag nrho xwb los cua yeej tsis tu li lauj. Thaum ko cua yeej tsis tu ces cua fiv ntws rau ub rau no xwb ces ua rau cov txiv yeeb ces nrov ziag ziag ziag, sib tsoo nrig nrig nraws nraws rau ub rau no xwb no lauj. Ces thaum tshuab cua fiv ntws ua rau tej txiv yeeb nrov npij npij npawj npawj rau ub rau no xwb ces txawm hnoos qhuj qhem pem los lawm ntag lauj. Zoo nkaus li cov yawg Hmoob uas txhawv qa los yog tias muaj ntsis mob qa hnoos qhuj qhem ntawd me ntsis. Tiam sis hnoos hnoos ntawd los txog ntua rau tom qhov chaw nqa dej xwb ces ntsiag to tib pliag ntawd ces ntsiag to ntawd xwb ces txawm ua ceev ceev li maum npua qhuav quaj kuj tsis yog ua rau ub rau no ces thaum ko ces ua tej lub suab uas txawv li txawv os, zoo nkaus li npua quaj kuj tsis yog. Ces thaum quaj koj ces quaj li quaj ho nrov pij poog rau nrad tib pliag nrov pij poog rau pem taug tus kwj ha ntawm koj tib pliag zoo li nqa kiag tej lub pob zeb pov nrov phooj rau tom kwj ha tom ko, nrov ua nqaj ua nqug tom kwj ha tom ko tib pliag thaum ntawd ces yeej tsis tu li lauj. Ces Nyiaj Khais thiaj li ua li cas los tsis tau ces Nyiaj Khais thiaj li tias cov hluas, muab ib rab phom los sob. Ces thiaj li muab kiag rab phom nyem nrov poog ntawm ko rau tom kwj ha ua rau hav ntxhe vog rau noog daj ceeb tej ya ntsoog qeeg pem tej quaj cuag li pem tej xwb ces thaum ko ces lub suab ntsiag kiag ntawm ko lawm thiab xwb los. Ntsiag kiag ntawm ko ces tib pliag ntawd tseem hnov yws yws tias yev, muaj plhu diam lais zaum i twb pom lawm tsis kav tseem rov qab tuaj thab kuv thiab los lais. Txawm hnov yws yws laum tsawv rau tom kwj ha tod tuaj thiab ntag. Ces thaum no Nyiaj Khais thiaj li teb kiag tom no Nyiaj Khais yeej tsis tau ntshai thiab tias, koj muaj cuab kav diam lais zaum i koj txov kuv ib tug neeg lawm. Zaum no mas kuv yuav muab koj txoj sia coj mus pauj xwb xwb li, kuv twb ua zoo thov koj lawm koj tsis yuav. Yog li ntawd peb tuaj khwv noj khwv haus, nyias khwv nyias noj nyias haus xwb, vim li cas koj lam tuaj txov peb cov neeg li no, thiab koj tseem muab kuv ib tug neeg los thiab yuav tsum siav pauj siav xwb. Yog koj heev diam ces los lais. Ces thaum no Nyiaj Khais txawm hais no thiab vim rau qhov tias Nyiaj Khais npauj taws heev lawm thiab no mas, nws yeej paub lawm tias dab phim nyuj vais xwb ces nws yeej tua ntau tus los lawm, yeej tsis tau ntshai li. Ces thaum Nyiaj Khais hais kiag li no tag nrho xwb ces txawm ua suab nrov awg tod, nrov nthwv tod los nrov poog rau pem qaum tsev ces nrov muaj ceem li muaj ceem pem qaum tsev pem ko ua rau npaum nkaus li thaj hav yeeb ko ces lov tag nrho rau pem ko. Nyiaj Khais thiaj li qheb plho nws ob lub txwm luam, nws lub txwm luam yeeb ces nws ob tug ntawd mas nws tsis yog hom nyuj ciab os, tiam sis Nyiaj Khais no mas nws siv cov ncau thiab cov kav theej no xiab los ua ke ces yog nyuj kav theej thiab nyuj ncau no mas. Ces nws xiab tau ob tug txaij txaij zoo zoo nkauj li tiam sis me me nyuam xwb muaj kub huv si thiab. Nws qheb plho nws lub txwm luam yeeb ko ces ya nrov fwj zoo nkaus li mov doom nrov le tib nrov phaj ntawm sab phab ntsa nruab uas thaiv rau sab pem qaum tsev pem ko. Thaum ntawd ces cov ntawm ko ces lawv mus nyob li ko ces lawv tsuas tsuav nruab tej coj los xov xov me ntsis ua rau dig ces nrov phaj ntawm ko tawm plaws rau nraud ces nrov phooj pem qaum tsev pem ko xwb ces hnov suab nrov awb pem ko xwb ces quaj ceev ceev pem ko ces nrov ua vaj ua vug, nrov kiag ntawm ib sab tsev ntawm ko rau nram kwj ha lawm ces nrov ua nqaj ua nqug nram kwj ha nram ko ces nrov yam tias muaj ceem kawg nkaus li, quaj li quaj nram ko tib pliag ces suab yau zus yau zus yau zus yau zus lawm. Ces tib pliag ntawm ko xwb ces suab yau zus ces ntsiag to nram ko xwb. Ces txawm hnov hais kiag pem luag teb tuaj, pem qhov nyuag qab pob tsuas uas thaum ntawd tus kwv pom tus txiv thais liab no nyob rau pem txawm hais kiag tias, Yev, muaj zog kawg nkaus li lais, ua rau kuv tus thaub ntsiag to nrad li lawm, ntshe tus thaub swb lawm pob, ua cas tsis pom thaub los li lawm ne? Txawm hnov yws laus ntxhawv li lub suab poj niam pem tuaj ntag no lais. Ces thaum no yws ntxhawv li ntawd ntsiag to lawm thiab xwb no. Ntsiag to ces ib pliag hnov nrov khij khooj khij khooj taug kwj ha ntawm ko los mus rau nrad ces txawm los mus txog nrad ces txawm quaj quaj nrad nyiav tshuj tshaws zoo li neeg nyiav no lais. Thaum no ces nyiav tshuj tshaws ces nyiav nyiav hnov tham lus luj loos luj loos luj loos zoo li ib tug neeg tu tu siab rau nrad quaj quaj li ko tag ces ntsiag to li ko lawm thiab xwb. Ces kuj cia li ntsiag to li ntawd ces kuj cia li cua yau twb ywm li ko lawm xwb ces ntsiag to li ko ces hmo ko ces Nyiaj Khais lawv sawv daws thiaj li pw nyob rau hmo ntawd ces lawv pw ntsiag to yav tag kis uas tag kis ntawd lawv thiaj li pw me ntsis ntawd ces pom kev kiag rau ntawd, pom kev kab vog ntawd ces lawv kuj hais tias, Ob, zoo li no lawm ces tej zaum qaum tes lawm lauj. Ces lawv thiaj li mus saib rau nram kwj ha nram ko no, o, ua li cas tuag tib tug yog cov niag cuam dub, uas cov niag cuam ntev tes no cuam dub tiam sis hauv nrov liab ploog xwb, ob tug kaus liab ploog thiab. Ces thaum no Nyiaj Khais thiaj hais rau cov hluas tias, Tej zaum qoom xwm lawm lauj, tiam sis tseem tshuav tus maum, yog li ntawd hmo no peb yuav tsum tau nyob tos thiab seb nws puas los thab peb li cas lawm. Yog tias nws tsis los thab peb ces kuj tseg, yog nws thab peb ces txov kiag kom tag nrho ob tug sawv daws tuaj khwv noj khwv haus qhov no los thiaj li yuav tsis muaj kev txhawj xeeb dab tsi thiab. Tseem tshuav tus maum os, vim rau qhov tias tag kis no lub ntuj nws pom kev lawm ces tseem tshuav tus maum. Ces tus maum twb los quaj quaj li no ces tej zaum tseem tshuav tus maum. Ces thaum Nyiaj Khais hais no rau lawv ces nyob rau hmo ntawd lawv kuj nyob tib hnub hnub ntawd thiab xwb, lawv kuj tsis ua dab tsi thiab, lawv nyob tib hnub hnub ntawd ces lawv kuj mus txhom txhom me ntsis raws tus nyuag kwj ha ntawd dawj dawj me ntsis tau tus nyuag puav khoj laus tej, ces lawv coj los noj ua hmo nyob rau hmo ntawd ces tsaus ntuj ces lawv pw ntsiag to hmo ntawd. Tag kis rov rau yav uas yuav laug pom kev ntawd thiab xwb, ces Nyiaj Khais txawm ntaus ib tug kub hnyiab tias, ces thaum Nyiaj Khais ua npau suav los yog ntaus tus kub hnyiab ntawd muaj tib tug poj niam laus tsawv los hais rau Nyiaj Khais tias, Ob, me tub Nyiaj Khais, zoo kawg nkaus uas koj tseg kuv txoj sia. Yog tias koj tuag ces ntshe kuv twb tuag nrog kuv tus thaub lawm. Kuv tus thaub nyuam qhuav khiav los nyob rau rooj teb no tsis tau ntev pes tsawg hnub no xwb, tiam sis wb kuj coj tsis ncaj, siab tsis zoo, wb kuj tau muab nej ib lub hauv zaub lawm. Yog li ntawd nej kuj tau muab kuv tus thaub txov txoj sia lawm. Ces kuv los hais li no rau koj, tej zaum kuv yuav nyob tsis tau lub teb chaws no, kuv yuav khiav lub teb chaws no mus lawm. Es yog tias nej xav tau tej yam dab tsi khoom puav pheej dab tsi no los kuv yuav tsis nqa mus mog, kuv yuav tsis nqa mus. Es nej mus muab ntawm kuv tus thaub, nyob nram kuv tus thaub lawm, nej muab ces nws yeej paub nws txoj kev txhaum lawm, nej nqa mus los nws yuav tsis ua li cas rau nej lawm. Ces thaum no tus poj niam no los hais no tag rau Nyiaj Khais ces tus poj niam ntawd txawm mus lawm. Ces Nyiaj Khais thiaj tsim los, o, Nyiaj Khais kuj tsim los ua cas ua npau suav li no thiab. Tej zaum luag yuav zeem lawm, luag yuav tsis los thab peb lawm, tej zaum luag yuav khiav lub teb chaws no mus lawm, tiam sis ua li cas ho hais tias nws muab tau peb ib hauv zaub lawm, es yog tias peb xav tau puav pheej ces kom peb mus nqa uas rov qab los mus saib. Tag kis ntawd pom kev lawv noj tshais tag ces Nyiaj Khais thiaj coj cov hluas no lawv los saib tus phim nyuj vais no. Ces Nyiaj Khais coj los ntsia tag ua li cas los tsis muaj puav pheej dab tsi, tsuas muaj ob tug kaus phim nyuj vais uas liab ploog ntawd xwb. Yog li ntawd cov hluas, tej zaum twb tuag lawm tsis ua li cas lawm, ces muab riam tho ob tug kaus phim nyuj vais koj nqa mus. tau nqa coj mus ua tshuaj. Ces thaum ntawd lawv thiaj li muab kiag riam thau kiag tau ob tug kaus liab ploog ko ces tshiab khiv xwb, ob tug kaus no ces yog cov kaus uas liab ploog zoo nkauj ces thaum no lawv muab thau kiag tau los ces Nyiaj Khais thiaj muab kiag ib daim ntaub qhwv kiag, ces lawv thiaj li nqa qhov ko, ob tug kaus phim nyuj vais ko los ces kuj ntsiag to ntawm ko. Tom qab no ces lawv kuj mus ua teb tej, kuj mus sau yeeb hlais yeeb los kuj tsis ntsib xwm txheej dab tsi li lawm, thiab sawv daws kuj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo lawm thiab. Ces xws li zaj ntawm no los kuv kuj muab tham tham ib nyuag ncua uas ntev tsawv los lawm thiab, ces kuv kuj muab coj los tham xaus tso tseg li no thiab xwb.